ជំរាបសួរចាជំរាបសួរដល់អ្នកគ្នាពេលនេះរដូវក្តៅវាក្តៅមែនទែននៅសហរដ្ឋអាមេរិកមិនឃើញថាមិនដែលក្តៅដល់ប៉ុណ្ណឹងទេចានៅតាមមាត់សមុទ្រទៅតាមភ្នំនៅតែអីជាពិសេសកន្លែងដែលក្តៅចាឡើងទៅដល់ឈៀងរយអង្សាមានន័យថាជិតទៅដល់ឈៀងសាមសិបអង្សានៅប្រទេសកម្ពុជាក្តៅមែនទែនមិនដែលក្តៅអញ្ចឹងទេចា ជំរាបសួរវិចិត្រចាសួស្តីបងប្អូនសង្គ្រោះជាតិទាំងអស់គ្នាមែនទេសួស្តីទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរទាំងអស់គ្នាចាជំរាបសួរក្មួយៗនៅខាងប្រទេសថៃហើយបានផ្តល់បេះដូងមកផងជំរាបសួរកូកូជំរាបសួរកុសលជំរាបសួរទាំងអស់គ្នា ចាសូមបងប្អូនជំប្រធានបទយុទ្ធថ្ងៃនេះមែនទែនជាវគ្គទី3នៃប្រធានបទនិយាយចាប់ដើមមុននិបងនិយាយតាំងពីវគ្គទី1និយាយថាអ្វីជានយោបាយដល់វគ្គទី2និយាយថាស្ត្រីនិងនយោបាយ ហើយថ្ងៃនេះយើងនិយាយអំពីលំហនយោបាយតើបានផលអ្វីខ្លះមកដល់ប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងប្រធានបទនោះមែនទែនវាក្នុងរឿងនយោបាយចាពលរដ្ឋនិងនយោបាយហើយប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាជម្រាបសួរទាំងអស់គ្នាពី Melbourne ពីប្រទេសថៃពីប្រទេសខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាប្រហែលពីសហរដ្ឋអាមេរិក ខ្ញុំ សូម ចាប់ ដើម ដោយ សូម បញ្ជាក់ ហើយ នឹង អរគុណ ទៅ ដល់ ការ យក ចិត្ត ទុក ដាក់ ជាតិ ពិសេស ទៅ ដល់ បង ប្អូន ដែល មាន ការ ប៉ះ ពាល់ ទៅ ដល់ ជីវិត បង ប្អូន ហើយ បង ប្អូន បាន like បង ប្អូន បាន share នៅ video ភ្លាម ភ្លាម ហើយ បង ប្អូន បាន like ហើយ បង អ្នក ចិត្ត ខាង គាត់ ឃើញ អ្នក ដែល មាន ឃើញ ព្រឹត្តិការណ៍ អី គាត់ like ដាក់ ចេញ មក បង post នៅ បណ្ដាញ សង្គម ធ្វើឲ្យ យើង ទាំង អស់ គ្នា បាន ឮ បាន ដឹង ឲ្យ តាំង ពី ថ្ងៃ ប្រុស ថ្ងៃ ដូច ជា ថ្ងៃ សៅរ៍ ខ្ញុំ បាន ឡាយ យក ករណី 1 2 មក និយាយ ករណី ទី 1 គឺ ជនជាតិ ចិន ម្នាក់ គាត់ បាន យក តោ យក ទៅ ចិញ្ចឹម នៅ វិឡា របស់ គាត់ នៅ ក្នុង បេះ ដូង នៅ កណ្ដាល ទី ក្រុង ភ្នំ ពេញ តែ ម្ដង នៅ សង្កាត់ មង្កក ម្ដុំ មង្កក 1 មង្កក 2 ហ្នឹង ចា ហើយ ឥឡូវ នេះ ដោយ សារ មាន ការ live ហើយ live តែ video ដែល គេ ថត បាន ហ្នឹង គឺ អ្នក ចិត្ត ខាង គាត់ ថត ពី លើ មក គាត់ ថត ពី លើ មក ហើយ ឃើញ តោ នឹង បង ប្អូន ចាំ ហ៎ ចា ឥឡូវ យើង ឃើញ ថា ព័ត៌ មាន ចេញ មក ភ្លាម ភ្លាម ហ្នឹង ឃើញ ថា មាន ឥឡូវ រឿង នេះ ដល់ ណា ទៅ ហើយ ចា រឿង នេះ សូម អ្នក បច្ចេកទេស បង្ហាញ មើល ថា រឿង នឹង ដល់ ណា ទៅ ហើយ ចា បងប្អូនមានអស្ចារ្យមែនទែនយើងបានឃើញតាមព័ត៌មានផងហើយយើងឃើញតាមវីដេអូផងគឺរដ្ឋអំណាចតាមសង្កាត់តាមខណ្ឌបានហើយនឹងក្រសួងពាក់ព័ន្ធពីរគឺក្រសួងបរិស្ថាននិងក្រសួងសុខកសិកម្មបានធ្វើអន្តរាគមន៍ជាមួយនឹងអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលអន្តរជាតិមួយហៅ Power Life Alliance គឺជាអង្គការអង្គសហអង្គការនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគេជាដៃគូរបស់ក្រសួងបរិស្ថានមើលនៅក្នុងកម្មវិធីរក្សាអភិរក្សព្រៃចានិងបរិស្ថានឥឡូវគេគឺអន្តរាគមន៍ហើយបានចូលទៅដល់ផ្ទះចិនហើយហើយបានយកតោនឹងហើយយកបានតោនឹង គេកំពុងតែបងប្អូនឃើញគេកំពុងតែយកតោនោះធ្វើយ៉ាងម៉េចដាក់ជួចត្រង់ដើម្បីយកទៅក្នុងដាក់នៅក្នុងកណ្ដាលនឹងឃើញបងប្អូនឃើញហ្នឹងតោនោះវាកំពុងជួចត្រង់ចាហើយមានតែសូមសរសើរសូមអរគុណសូមសរសើរសូមដល់ក្រសួងពាក់ព័ន្ធមន្ត្រីនៅក្នុងក្រសួងពាក់ព័ន្ធនិងរដ្ឋអំណាចដែលចាប់វិធានការនៅរឿងហ្នឹងហើយចុះមកហើយឲ្យឃើញថាពេលពលរដ្ឋសកម្មណាពេលពលគណៈនិជ្ជិន ក្រុមអ្នកដែលមានកម្មមានប៉ូលីសមានអីផងពេលពលរដ្ឋសកម្មពលរដ្ឋតាមដាន
bởi nâng hai tam bản ai sẵn cúm sẵn sẵn vì chúng nâng chân ở dương tộc ọc nế tam tán dương tộc ọc nế ở lị dê dương tộc ọc nế lưu và bà nhà hà nê sẵn cúm mớ hơi rất ông nay nâng ấy bà lưu bàn đấng chắc cái thiên này cả à với đại dương chúng mình toàn đấng thả vì vừa dương đấng thả rồi bà xuống bà thàn còn lị dê bà xuống sục hạ bị bà cả sĩ cam còn lị dê thả rương để cái hàm miễn chức bạc nhóm gọi đăng về cuộc nhóm đồng năng riết tha có xuống ba đề tháng mình ăn này mắt mình ăn này nhá ở bộ rốt sầm mánh vô sắt để sắt ruộng nơi tạm prey nữa ơi để sắt chất ở bụi cho hai nữa vô máu chân châm nơi con ông kia hạt tham được bạc luôn tệ dạ chớ cái thời tha chỉ cá ở miền cồn khà phong miền để nó miền cồn khà phong miền miền cồn tàu tàu phong miền tàu phong tàu nó về và hai chữ chất sắp cái lỗ ở bằng bồn chứ bởi sân chỉ ở rương nó chỉ ở rương thả khổ chấp bắp dương trong đằng thả tá ở chấp bắp nâng chặt cái thiên cá ôi chân nâng đó rồi khluôn rồi môi có khơi tha vô trâm tay ở bộ rung chả chân dương khơi tha và bê bộ rạc sạc cám thoát đi để ô nỉ dế tới ôi tặng ốc nế mở chua đặt tươn ơi rọt ẩm nái đâng khluôn chắc về thiên này cá để tạm chấp bạc đấy khơi thai trên chấm nành chả họ rương môi tiện tăng về thái sai phòng nái có giúp nhẹp áo đời xa miên bóng ốt ở chiếc cà mà có quạt ban lại quạt hai cái dược quạt không tờ thơ sống nạp làm bây ở đằng thang quả mình cô viện tập rập bút rực ọt ai mà khởi nghiệp bom ổn quát hai cái tia quát nơi ai một đô sau cái bằng ai ấy về bằng ai nơi ông snu vô quát mà nẹt vào môi mơn riêng làm bây thưa à sống nạn năng hơi cô má có vô lại vào môi mơn riêng năng ai đó về dương tổ ọc nia vô video năng cả live rồi bỏ quát vô tổ po vô tổ share hay nhóm của bạn thì dễ tất ấy lấy dương khuyên thá rồi ẩm nát bán vô lối vô tờ son quạt bên hai mà nẹ còn mùi mưa nâng cái son bên hai chà là ô đấy bằng bộ nâng hai cái hạt thá bộ rạc sạc cầm sạc cầm là bấy oi miến cá lạc đồ chia với chữ miền chấm nánh đó bộ rạc và giáo ruộng chà chẳng hai bán chia nơi con ông ca bằng chanh mặt tế chia ca mùi sống khẳng nơi con ông ca tự tuộc bán quạt miền chia cá sống khăn hai chỉ bị xét nhóm sông lực tất chất ở bóng ôn để vẽ quản nâng bóng ôn để rung khua ở miền bành hà ấy bóng ôn lai tử ở quý quốc bóng ôn nâng ai khi chia nẹ để đo quản miền bất đó mà hạ đó ở bàn hạ chốn nâng đo rọt ở lại này đời xa nẹ xa rập quả miền ai kể riêng nẹ xa rập quả miền mình ai tới dục quả đầm miền cực kỳ gần lại bàn tì nghe đẹp bóng ôn nâng ai chà ở côn nơi nông ca sạc cam bập hiếp thua ôi miền cùng là hiếp thua ôi miền ảnh năng ca hào thà ca chô ruộm đói hiếp nông cọp khăn và chỉ là thị và chỉ tập tay để bộ rõt ai bình chạy mặt tích phụ luật ai vô bờ biển hay vô bờ biển nâng vô tới sập sai làm bấy ở bàn họp bây giờ rùm chả chẳng ở dưới sông châu tới đó bờ thiên bát để bàn chôn mới mà rồi học sập mùi này hay châu tới đó bờ thiên bát luôn trong bàn này gì hay bằng ổn bờ thiên bát này ngày nít cứ nịnh dây ông mình tên chỉ việc đi bấy lấy cá chặt áo bây giờ bây giờ hàng thàn vô bài chẳng nhầm sống khai bởi thấy nội dung bài cứ ở đây chẳng o, bài nhà hát chẳng o, cách nhà chẳng o, để phép quan năng chỉ vật bỏ tòa ở đó bỏ bỏ rót, chỉ vật bỏ xã hạ cốm, họ bây giờ được bỏ xã hạ cốm, năng họ bây giờ được bỏ chết chẳng muốn, hơi nội dung bài nó na có từ tại chỗ rùm hay chỗ rùm nội sạc cắm đam bay ấy, đam bay ơi nẹt đất nuông năng để dương bạn chưa được mò hơi dương bạn bắt nó ở trung tử hơi ôi nẹt được nuông nâng chắc về thiên này cá đòi miên thành cá miên cô cá vật bạc cốt chắc đấy miên bạc sắt tập tiếp ôi miên cá phạt cô đòi bị chìm miên hơi đầm bay ôi miên cá áp vật vật bạc cốt chân này dốt mai cứ chiếc cá chồ rúm này dương được ở khnì ở bên sân hơi bên dương này dốt mai chỉ
nó bị chiên từ đó nị dục mai nay cả nạp bạn nị dục bài cả nạp bạn nị dục bài chia chiệt crom mà nó mùi crom đây kịp ban riệp chấm cổ cá miền cầm nất đôi khi kia riệp chấm ở miền sập hạ ban rồi bỏ kế miền ra chân na sầm quan rồi bỏ kế nơi chỉ bằng cách chỉ cần nạp bạn nị dục bài để miền trai hay miền chắc bắp bằng cách cả nạp bạn nị dục bài hơi rất thật thầm nơi như Brady chỉ là chạy Campuchia có trai nè ở của Prom Tang cách Prom Priang thì Prom Paris sang tiếp tiếp thì Prom Paris có ban chạy đấy cứ ở tại Campuchia ở tôi tuổi gió ở robot và chia thập tay Seri và hậu bạn chẳng đến cái nạp bạn đi dụ bái để miền lương bị mùi đến cái nạp bạn đi dụ bái này ấy để khi miền cô cá thì miền cô cá nhiều bay này cái nạp tạm được bảo kê thì miền ra cái nạp sủng quan được bảo kê thì miền bậc thiên được bảo kê hỏi cái bằng hai nữ cô cá được bảo kê giúp ta sao được bảo kê nơi không cả đó sai bằng hai của loạn để sân chia phù loạn mình cho nó vô bài thế mình bằng tranh mặt thế làm bây ơi nè nó vô bài ơi nè nội bài vô tự đã chịu cô ca nội bài nó không cần nặng bạn bỏ quân tế mới coi dương tự ban tự bỏ nó chưa được các bạn na để dương chọn bán mới coi dương mình nặng ban ở bậc tế để đất nuông đối được biết sẽ và chị phải sẽ đẹp và hữu bác chân dương chọc đám phí dương phù loạn chỗ nội bài chỉ cả ở nơi vì say ná cô trâu tại chỗ đài hết nhóm của mình gì thá nội bài chờ trí chỉ bị xét sự trí trừ tại cho luôn nơi không nơi vô bài vì pru bà nhà ha được bỏ sự trí cứ chỉ bà nhà ha to luôn được bỏ sự trí để tiếp quan chỉ mũi năng sốc kịp một tổ vui tiếp quan chỉ mũi năng ca chân châm côn cả bảy bạn thay đã xa của xa cả rồi chụp chụp nuôi được bỏ sự trí cả che đơn được bỏ sự trí cả ốc rụng được bỏ sự trí hơi năng sự trí cho nơi không cả đất nước nơi nông nội địa bài này cái nào bác nội địa bài hơi nâng đất nước prate nơi group sự tháp bàn chẳng hơi bàn chia sự đây từ tại từ cho luôn nơi nội địa bài nông nội địa bài làm bấy ở miền tôi giải thiết nội viên sự đây nâng bộ rõ ở miền thiết smart này ở miền tuần nhật ký smart này ở miền cast smart này nội viên sự đây nâng bộ rõ làm bấy đó sai và nhà hai chuyện bệnh hát sống cung bệnh hát của xã ai sắp đây được với miền tuần này tí miền một nghe miền rục biết miền chất tất xác miền phiệp tuần phân miền phiệp xong chất tỏ tay biết đá chí sắp để tranh mà bị lệ khẩn nặng lấy sắp đây hay sắp đây chị nẹ được ngon miền lệ khẩn nặng khó bị sắp đây ở đây bổ rõ chị nẹ được ngon bị bước sắp đây chị nẹ được ngon ai kết cụ trơn chiên của nó nơi không nông bằng hà sống cùng có vấn tái vấn men hà sức lấy nữ nữ dụ bái kết đặt tỷ rước sống cùng tệ tới tệ hà sức lấy cho nơi không nông ca cái ca ca bia và tế sức lấy dự miền sức lấy chia trẻ hiên dự miền sức lấy chia bởi lý lạ nặng lạ những nơi ngày nít nông trong nơi dễ ổng phí lòng hô nữ dụ bài chà à với hai thằng lồng ho nhiều bài cả hơi lồng ho nhiều bài nó thôi giờ mày ở bán hai ban ho phải giờ ấy chồng nên ấy bởi dư miên lồng ho rư dư ở miên lồng ho nhiều bài chả bóp ổn nơi không nông lồng ho nhiều bài bóp ổn cận trẻ bóp ổn cận há một giờ ho ấy lời ní dư nơi không nông mùi nhưng nó không tem môi chỉ môi kia anh nó không tem nhưng miền tây miền pro miền cha miền mình miền chư vợ tây miền cộng mà miền nẹ miền miền nẹ pro miền nẹ niềm mơ miền nẹ cả sức miền cả sức có ấy tổng ồ ấy nó không tem chỉ môi kia chả chiếc đăng hại bỏ bố ta miền có một nút tạp phi nẹ có miền khả nặng khó kia có miền lại khả nặng sống bạn miền cũng nó ấy khó khó kia này cùng thả lái từ đó là một lúc buổi hôm là thôm nơi nông tè để muối rưu muối có nơi nông thôm tại muối rưu muối có nơi xã hạ cùng chỉ muối kia rưu muối có nơi nông tè chỉ muối kia dạ thế dương thì dương ở xuôi kết chọc hại lấy dương nơi nông tè
tục khuyên khuyên đấy nhóm nó đấy sang nhóm khuyên đấy vậy chả ở đây sông khăn này còn là chưa chắc dương tao thưa rằng được đấy ở khuyên khá bờ sân trên đất vật thế hắn đang về chị yên đây nè ta dương mà nè dương cua rồi lê nhắm mày ôi ban tầng ô khăn nè ban miên lòng hồ miên cái lấy ông côi xuống đua ở smart nia miên cái lấy tự tua tiên là hai xuống bụi nia ở smart tiệp nia nhưng thứ thay thua mới ở miên là lòng hồ năng ở miên tiệp smart nia cái việc đăng hai à tiệp smart nia nữa khi mình ban máu đòi nghe nghe thế vì pro nè đại ban ông côi nó cả ấy ban chở ban thống thế do cả ấy thống năng cưới cái xuống luôn cái mình chẳng mà bột chả hơi bực đẹp khá kịp ban và tục nâng thống cái do và tục thống mấy cái mình mẹ mà chay chỉ muốn dư chị này ấy từ rô và tục tôi ban và tục rừng ban và tục kia khó đấy nhưng dư chia nè để nơi không nông và tục chỉ một miếng nâng ạ mà còn cua xa cả đôi nơi không cua xa cả đôi cả tre miên đồng hồ là vô bãi đấy thì pro con thống cái ba chỉ liệt vô và tục thống ấy ai con nga con tôi nâng con tư nâng ba chở từ nơi chùm mua con nãy mà vô tốt mấy đi nó tôi à con bo đấy có những cái ông tôi giặt đi cái đi chứ là tên nâng à là chắc thì nơi không mấy con to su mà tết nơi khó nông vẫn tốt nơi khó nông tết rồi bật luôn này con thả lái từ đó dưới chia sống cùng môi tặng mua dưới chia sẻ hạt cùng môi tặng mua chứ nơi khó nông ca cho chà nơi khó nông ca chỉ chè nơi khó nông ca to su mà tết đảm bay tiêm ti ơi miên lủng hồ ơi miên ti cả lành quê ti cả lành nơi ấy ở mà tiệp niết lưu ra tại dương từ tiêm ti dân hai dương tiêm tiệp bát lưu ra tại dương chè nên gì dương miên cũng nứt dương chè to su mặt tệ hai dương chè đăng thả đăng nát thả rất mà nôm cứ sức ruột nơi ở miền chỉ bất hơi chia sự vật để ruột ở xâm rung để thiệt thái thủ anh đang chỉ cố ca sức mà đúng chưa mua lực than được bao sức sức mà đúng tại mà đó đấy trước đây không chống lại tập on hàng hai đây bom ôn chỉ bị xét sập tray mà bọn chỉ sẽ xét sập tray rồi chỉ chân pi cả lại một lần chân để nghe rung kêu lại một lần quạt miên ca lục ba trơn chiêng nè nè miên để nè miên cái miên lủng mạ rừng sen lủng bạc kì cái dương chẳng ốc nia chìa bộ rõ dương bạc chìa miên bà nhà hà ấy khó khóc nia hơi bần tết về khắc bà nhà hà nó chìa bà nhà hà rùm nế bà nhà hà rùm dương to sư mà tích rùm chứ lùm hôn như vô bài ni sống khăn nà bọn ồn ồ chìa dương chìa cà mà cổ nế dương trời ta miên lùm hôn như vô bài miên này thá miên sách bằng cao xã hạ chí hai bậc ban sự bằng ca sở hạ chim hát sở hạ chim năng ai cái riêng ở ở cá biết ho và gió sở má chất là bạc luôn cứ cam mà cố nơi con ông rồi chắc ở đôi môi con nơi con ông bị say đỏ tay tiệt ấy nhom sông bạc bông của chó đời nhom miền cả sọc sải na đời rạn một tray của sông cá nghe luôn ấy ban phẩm miên thả và sân chia và sở hạ chim na hiện tại cô tự cám và bao lặng lặng nó cứ trở nên cứ khó chấp pháp vậy chứ người của tôi rồi làm hồ này dồn hai nơi bị ná bởi chấp pháp miên đã hơi vâng tên nè đại trở ta ăn vô chấp pháp mà bỏ miên thác thường bán đấy thật ở vấy vì bố kê nè đại kê miên ổng này thái hiện ọt chăng ôi miên làm hồ này dồn hai đòi dương tê thì trong tốc ở làm hồ này dồn hai tốc ở kê càng càng vì bố bởi sân chia dương trong tiêm tia ở miền lòng hôn dô mai miền này thả dương tiêm tia ở bản sắc ra bao dương dương tiêm tia ở miền tia gần lành rô nơi đó xong rung dương tiêm tia ở miền bạc chân nô đó xong rung dương tiêm tia ở miền đồng lây ở miền cả ca bia chế bì xe nơi bê đại miền Covid đập đồng bùn hay chế bì xe dương chia sạch đấy nơi khổ nông chút bì sai chẳng có chân lòng hôn dô mai chia tia tia gần lành chia ổ cáp hôn hai cư chia cái này để dương ai máu to su mặt tệ đôi vô chắc bạc chỉ thùng vô cô ca sẽ được chỉ thùng to su mặt tệ làm bấy ôi miên tôi giảm hiệp nơi khổng ca cực khổng nơi khổng ca đất nguồm ổng nạch vô ổng nạch nơi mập rờ chả
bên nay dương miên dương to su mặt tệ dương hiên ngấp chỗ dương đôi chia thang dục của chân là bạc thản đôi chia cả sự cổ đôi chia một trệ tèm một trệ đất cái đó có trệ to su mặt tệ ở đằng bây ở miên lồng ho này dù bài đại thì đua dương hơi khá và sân chia một trệ đất cá của bây quạt của ở miên quạt lực nông cọp hẳn một trệ đất cá đó có phần tay quạt ác tiêm tí ôi nơi con ông cửa xuống bọc quạt rồi mình tìm bọc quạt miền ca dự trật tục đặt từ lỡ chỉ vật thiết của nơi nơi mình trade được khác có chia ca to xong mình thích ở miền lồng ho để dù bài đại chạc và xin chấn dùng thương thá và dư miền lồng ho để dù má dân to xong mình thích dân chồng nành nơi khúc bị sai tăng ọ tại bởi sân thì dựa ở tuổi ấy so dựa mình to su mà tệ dựa mình tiêm thi ở miền đồng hồ thì dựa ai dựa chăm ta được tại xong pe ôi xong chui phong xong chui phong rồi mới cả tháng chỉ bị xét tay thấu thông mấy cam dương tê ông phương hăng sang nó không có xa kì vay kì rủng lô bấy cả năng thông mấy chỉ cam dương tê mình nén đi dương bạch bọn hai hai kỳ nâng rụng lốp, hai kỳ nâng dìa dì, kỳ nâng bóng tiên dương rồi hồn và sân chìa dương mình tiêm tía. Ôi thì mua dương ăn sách rồi bỏ dương, dương ăn sách dương mập ra, hai dương tiêm tía ở miền lùm hồ này vô bài. Hai lùm hồ này vô bài nâng nâng bán và sân chìa dương xa mạc kỳ kìa. Cũng nị mùi nị mùi xa mạc kỳ kìa xong lên tại mùi ai kỳ kìa kìa đảm bây chanh tới to và to su mặt tế tiêm tía vô ở vây. Để bàn chay nước nông chấp ao chấp hoa bây giờ chỉ sắt bọc phù rồi chẳng chẳng bên này dương miền làm hôn như bài dương chấm nén dương chấm nén ấy chấm nén thông sợi chẳng vì pru sợi dương dương cho nước nông cốt bị sai chẳng ao chỉ bị sai cái phần các vấn đề như mình đã dùng cách đặt bị tha từ lụa đồ bản tích bản tuổi nơi nằm bây trên trăm côn một ngày sầm rạp một ngày như mình bán chong rong như mình bán to xuống mặt tây ở miền ở tiền hoa đất tiếp sạc nấp xá chả nấp xá đi mua kia mọt đã đặt bờ si pho mẹ phải xa mẹ phải ở nam mai mẹ phải cục mắt được ó hay dương chết đặt bị bóng ngay một ngày ngay chết đặt bị bóng ngay thì mà tiền vô bà xì rồi ngay nó chết bị băng áp bần tạ nằm mây đơn đời nè đấy xa này mối mẹ nè hai chị bị xe đập bên đi Covid đập rầm buôn phong rừng thông cái rửa nằm mây hai chị bị xe dân chị sợ tay nếp xa cao sự bị rồi từ nẹ nẹ lụa nẹ đô nâng chẳng nẹ tinh phong chị sợ tay chả chứ chứ ốc to su đó miên lầm hoa này vô mai lầm hoa này vô mai mình men thà dương này dương bị cả nạp bạn vô mai từ ở to su mà té bần té tại cả nạp bạn này vô mai bởi sân chia trong ở bàn bộ rác cái bách nào ở hai hai bây giờ trong ban sản lực nào bị bộ rác anh đang coi dương trâu tại bằng hai luôn là bây giờ to su mà tết chui ở miền đồng hòn nhiều bãi chui đó bằng bốn này đó mà chắc nào đây chân trong trăm bơm trở lại mở bấy đó bằng bốn sẽ phải dương được không xa xa đi mui mình tết xa đi mui mình trâu cuột nè tôi chỉ ai cái chân đừng ở xa nè tôi chỉ ai cái chân đây chả bong bong cài phong tinh cài phong ai phong sách đã biến mà chả kể xa này mùi này mùi việc khóc việc chẳng hát màn chiếc cua tay dân to như này đã lụa đồ chẳng ốc nó tay tay to xu mà tế thập xa nà như chức bác nà xa nà khách nà khách xa nà khách cái nào xa lơ xa cao xa ấy cái đó miền đẹp xa xa của muốn này để ọt miền hai cái chân mặt cục rộng khách xa cầm muốn bọn ôn vô lấy chế ấy miền này chắc xa cầm muốn muốn bốc cho mặt vô đấy xa cầm muốn xây kế xa cầm muốn cứ nơi tam xa nơi tam thôn này mới này muối không tối tối nữa nè sẽ đây dương cả sẽ có tôi tai khá tôi nâng quạt vô phó là tập hồ quạt hồ bạc quạt vô mà lụa tăng bì mong phạm muối rồi mong phạm rất là mong phạm muốn ở hai viết rồi lấy cái bất đối rồi lấy được cái bất đối xa cầm muốn chẳng chẳng hai bằng cái hạt xa của muôn chả chắc bởi dương đình chê ông phim xa bên bom ổn to su mà tê âm miên lầm ho đi vô bài đám bơi cầm oi kia bởi hạt bong bà si dương bong chả bân tay mẹ khang bằng cụ bong bà si thế vì bố quạt lươn lụa tấm cả chế ngôi nè chả hơi quạt bong bà si đo na tiết mà ngay quạt chấm nanh của mát chả hơi dương ở nhóm dương đăng tha nơi khả nồng nắc bởi sân chế bà si mà ngay á ở dương kết đó rồi liên riêng một ngày còn là bác sĩ phần tay ở nam mai này nè
Chẳng hãy bên sân chỉ bom ô mình to sự một tết bom ô nâng lụt đố bần to tới tiết nơi tròm nâng ai chẳng mẹm nơi việc bình nâng mà nâng xây hay nâng xây khả lạc ở xa bom ô nó ăn to sự một tết vì việc ớt chẳng nâng hơi bởi tí nà bom ôn to sự một tết ở miền lùm kho đi vô bái bom ôn chẳng nâng ở trong bàn chát ha bị khá à, chi vật con nếp xa này mùi nếp mùi quát cô tự cam quát quát tự cam quát ta ớt tế cái nhóm đi cứ tha lụa lên đại hay hay cho mình ai bong và to tiệt tê nó về miền cái cho tầm này thế nhé nó chầm này bên nay dân to từ mặt tự cho chầm này nét đây cái miền ẩm nay bóng ôn kia vô ẩm nay nên cái cục rồng hay kia vô cục rồng nằm bay ẩm nay kế hai nằm nằm bay phô rồi bỏ kì cả cái nét đây miền ẩm nay hơi chỉ ẩm nay tam rồi bị prachita thấy khi vô ông nại nâng mẹ tại khi vô ông nại nâng đập bơi một bầm ra bóng ồn hai cái ác này nhát khi vô thả cả to su mật tệ cả ngước chỗ cả tiêm tía cứ chia cả thỏm đá nơi khốn nông rộp buồn nè rộp chia rộp tay chấn và chia ngày nít nhóm dột mở đình dây ông phí hốt và giỏi nơi cả to su mật tệ nếu không có bệnh giới nên cả to su ở miền lòng hồ này dù mãi đầm bấy chùm nánh và chia là thị và chia đập tay vì bố dân đang hỏi là thị và chia đập tay miền này thả và chia bộ rõ chia nhạc miền ổng nạ miền ổng nạ bác lưu tra tài dương đơn ổng bị sách rồi bao giờ lưu tra tài dương dù sách nâng dù mập rơ nông rồng vùng chấp bác hỡi nâng dương mở ruộng công làng thân rốt đồng nọ sai chia muôi nắng rốt đồng nai chiên tới rô cả phạt đồ tại vị trí biển chẳng khi ông xong bằng chạy tiết cả to mà to su mặt tế vì bàn to su mặt tế hai tiêm tia ôi bao trùm hồ này lùm hồ này dù bài ôi bố rốt bàn chô rùm nơi khổng ca rốt đồng nọ sai lớp bà nhà hà rốt bỏ bố rốt hay dựng đằng hỏi bà tế nà cả đời mình thả tại bà tế Campuchia tế bà tế nà có miền bà nhà đôi khả nịa đây còn tại khó khả nịa nơi bà tế đại miền bà chia thập tay kê cực krong đòi vô phù rạc chia thống bê nốt lùm hô nè dụ bài nây phù rạc kê sơ tà nơi thống mơ tà mê kê chà ọt nên cũng cũng rất tệ tại chỗ bay ở bên cùng rất gặp đó có nơi tại nông ở vật tế ni mùi có miền phù rộn đại nghề rộng rút đại miền phù rộn đại phải trò miền phù rộn ngạc miền miền phù miền chuẩn bị ca miền chú vật chân rạng lạc chân cùng hôn như dụ mãi trời tại tiêm tiền nơi khúc bị say nơi khúc tiền cái này đừng ổ đảm bấy lực tuổi là thịt và chiếc thập bật tay khiêm sân khâm tha bom tồn nâng vô cả công nít chẳng ổn ní vô tới kết cú mần to tật tiết hỏi nhóm xôm lực tất chất ở bom tồn bằng hóa video để bẹp bọn chìa mùi nâng chi vật bom tồn cái đấy bẹp bọn chìa mùi nâng bà nhà ha nâng nông xã hạ công nâng nông sân cắt nâng nông khung nâng nông bà tế cả mùi cái đấy đảm bày ao dư tự ọc nghiệp bản đơn bản lứ hơi dư chô ruộm nơi khổng cả to su mặt tế chô ruộm nơi khổng cả tích tiên chia đòi ác hăng xa đòi miền đòi sạch tha bản á đảm bày rốt đồng đọc lại chương bản tế chiệt dư hai dư ruộm kia co sàng bày đại miền chay nơi khổng rõ thạc thầm đơn giả hời co sàng ca cực rô mùi đòi vô phát triệt tập tài chiệt thống hay sẽ lấy hai bà hộp bạc. Dạ, chẳng lực rau tới tiết, dùng nịch hai tay, dùng nâng bằng to rừng nâng, làm bởi chiên tờ rô, cả với bọc nọt đòi sẽ lấy trong trâu nâng dự định thua. Tại muốn nâng dê ông tì cả bọc nọt đòi sẽ lấy trong trâu nâng dự định thua, lưu tra tại dương sống ác, bạc đề than nửa dụ bài sân. Và sân chỉ bạc đề than, sẽ than can dụ bài, ấp u rục điệp đi, cùng thực kịch mạch kịch đó kịch rương bọc nó sẽ rây nâng trăm trâu nâng dự định thua mà nâng kịch rộng rộng biệp nà thế chà chết đẹp bọc thơ cháu nâng bằng tay dư mình chẳng hỏi chết đẹp bọc thế dương trâu tại mì kẹp bọc nó sẽ rây trăm trâu nâng dự định thua
chân dừng từng rơi tại chích kích ông bị đồng hồ đi dụ bài xin tất cả bọt nó tới sở rây trăm trời này dụ đó nâng chủ tịch thua ai dân chủ kia tiện chà xôm ọ côn ở bóng bồn dì nâng chung xôm mặt chập nơi bên này rìa trái xuống đây chà rìa